¿Cómo fue 2020? El poeta Calavera, mis socios. Sonido del hardcore, música para oídos. Guayaco del terror, zona de los poseídos. Sapo lagartos ardidos, con embrujos han podido derribar esa calavera. Solo rap en mis aceras, retones de las bestias y refugio del ahogado. Sonido de las calles que mi vida han cambiado. Para bien o para mal, me vale chimba lo que piense. No sabe lo que pasa ni en mi vida que se siente. Rima de calle caliente, lo que siempre alimentona. Se borran los problemas y mi mente se detona. Rafagazo desde Armenia, tierra de los cafetales. El que digo hace presencia con sus versos más letales. Cada que usa la rima, fantasía mientras se viva. Sonido del hardcore en mis calles se respira. Rezo al preparado, al que siempre se rebusca. Venanme en las aceras, haciendo lo que le gusta. Sonido regresado, como siempre represento. Teorías musicales en las calles las que aprendo. Juntándome del oscuro, más feroz y más seguro. Dominante de mi mundo, empleando lo que aprendo. Sonrío mientras lo prendo. Esta vida se calienta, bendiciones para que alienta. Los reales en las letras son los que son conocidos. Volar en estas calles un infierno y mucho lío. Esos son los míos, ya sé que no reconocen. Reyes sin corona y quiere sepa que rebote. Quiere sepa que rebote como fue. Es el